Мука, сахар, крупы, масло подсолнечное и чай нескольких сортов. Продуктовые наборы для малоимущих жителей Псадаха прямо сейчас выгружают с машины для раздачи по адресам. Скоро все эти продукты отправятся к своим адресатам. До разговения ещё несколько часов, так что у благотворителей время на раздачу есть. 13 продуктовых наборов для местных жителей. Это дополнительно к тому, что было роздано здесь несколько дней назад. Организована благотворительная акция Мурадом и Калоем Картоевыми, проживающими в Турции. Турце вахаш зӀамсаг ва вай, вайнаьха зӀамсаг ва Мурад яхаш. И вай спортсмен волаш ва Калой Картой яхаш. Цар вӀаштӀехьадаьккха хӀама да из, хӀара юрта, вай мехка хӀара юрта араяьнна машинаш я, сагӀа дӀа-хьа декъа аьнна. Тхо укхаза даьхкад кхы ши машина кхыча юрташка араяьнна. ХӀара дийнахьа укх мархий бетта иштта дӀа-хьа лургдолаш да из сагӀа. Благотворительную акцию, объявленную главой республики Махмудом-Али Калиматовым, братья Картоевы устраивают уже 4 года подряд. На протяжении всего месяца Рамадан сагӀа раздают в каждом населённом пункте. Накормить малоимущего, обездоленного и сироту, тем более в благословенный месяц, когда награда за благие дела умножается в несколько раз, ни с чем не сравнимо, рассказывает наиб имама центральной мечети. Тха бусалба вешийца Инаркъе Ӏаш вехаш хила волаш вола Картоев Мурад. Иштта сагӀа а даийтина, иштта и сагӀа къоабалде аьнна, цунна Даьла раьза хийла аьнна, иштта вовшахкхетта тхо. Хьалхо а и сагӀа дӀа а даийтина, цо хьалха а, хӀинца дукха йоацаш даийтина, хьалха а даийтина, хьо 4 шера иштта сагӀа доккхаш ва из, АллахӀ Дала ша диканца бекхам бойла цо. И сагӀа, и сагӀано тӀабоагӀаш бола бала а, гӀайгӀа а, сингаттам юхатох цу сагӀано. Боккха пайда ба цо. ТӀаккха мархий бетта даьккха долаш дола сагӀа къаьстта, къаьстта деза да, къаьстта сийлахь да, совдолаш да. АллахӀ Дала ша беркат дойла цунна, ала ар тхона. Мискача нахана дӀакхачош да, дӀакхачийтар долаш да Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта и сагӀа даккха шу мел ду, и тхона боккха Даьла къинхетам ба. Мискача наха деш долаш дола дуӀа къаьстта деза а да. Даьла раьза хилийла шун. Дала мелехь дойла шу, Дала ший дехьа дойла. Дала мукъалахь аша хьадаийта долаш дола сагӀа, Дала мукъалахь оаха дӀа а кхачор да шун. Благотворители сразу отправляются в путь. Первый адресат проживает по улице Айдамирова. Семья Бельтоевых в списке малоимущих. Глава семейства Ваха болен. Работать ему запретили врачи. Спасти ситуацию пытается супруга. Вместе воспитывают четырёх детей. Могашал дика йоацаш орца даьккхинера аз. ХӀокхунна гӀо-накъостал дахьара, юрте аьллера аз. Тхоайга 150 ахча даьххира хӀокхунна операци, и позвоночник я цун, даьх кагъяьлла йолаш. Массо метте аьллера аз. Машина с продуктами питания двинулась дальше, в сторону улицы Алироева, к дому, где проживает Лечи Вакаев. Итак, ещё 11 адресов, где нужно раздать сагӀа. Псидах селение небольшое, все друг друга знают, так что помощь дойдёт до каждого получателя. Адам Мережков, Абдулла Халухоев, Новости 24.